Kada boleh bebaris dua. Oh, lil alamiyah ngaran, wat ta'nis pulang. Paham lah? Dzatil imad. Si at nini nang iya Iram. Bubuhannya nini nang kada ada sama sekali nang capak. Urangnya tinggi-tinggi. Nah, itu ujar kita panjang baca. Nah, ini dzatil imad, dzatit tul. Imad maknanya tul. Ini tinggi urangnya. Kana tulut tawil minhum arba'ami'ati dzira'in. Nah, itu tingginya itu 400 hasta mereka. Hasta mereka ditaku balabit bi dzira'ihim jar. Nah, itu hasta urang itu jua. Mak, kaya apa nah, 400 hasta, jang hasta kita nini ja dulu nah, 400 kaya apa, apalagi hasta ni urang itu jua. Ham tingginya berapa jar, berapa kayu bulah baju. Makannya berapa karung urang itu, rumahnya kaya apa nah, beh. Nah, urang itu Tuhan maulahakan. Allati lam, kita ni mendangar habarnya leh, bah, bah, bah ja. Artinya sudah bingung lah. Allati lam yukhlaq misluha fil bilad, Tuhan kada maulahakan di negeri mana aja nang kaya itu. Han, jadi di situ aja nang ada nang tinggi kaya ini, di khusus. Di lain-lain negeri Tuhan kada maulahakan. Nah, fi batsihim wa quwwatihim. Pendeknya nih, lamun inya menampar, lamun inya napa, baangkat, harat-harat ini urangnya, tamparannya harat, angkatannya pun barat. Nah, cucuk lawan tadi, lawan panjang basarnya. Si bubuhan Ad ini, iya Iram. Wa tsamudal ladzina jabu qata'us sakhra, jam'u sakhratin wattakhadzuha buyutan bil wad. Apakah engkau, wahai kakasihku Muhammad, kada tahu bagaimana perbuatan aku terhadap Samud? Nah, bukan Samud Kerangga, bukan. Samud alladzina jabu qata'us sakhra. Ini Samud satu kaum daripada keharatannya kaum Samud ini. Batu gonol tanangnya lah, ditatah-tatahnya diulahnya rumah. Batu diulahnya rumah. Batu gonol ditatah-tatahnya diulahnya beberapa buah kamar. Batu gonol diulah rumah. Kalau memasuki, kalau tadi masuk batu gonol, nah, bil wad lawan apanya manatak? Bil wad, wadil qura, di wadil qura. Jadi wad maknanya di wadil qura. Entah. Itu satu tempat parak lawan Madinah di jihad Syam. Wadil qura. Wadil qura. Di situ anaknya Samud bahari tah. Nita. Inya beulah rumah kada cara menukar-nukar kayu sekalian orang. Inya banyak ada batu gonol, ditatah-tatahnya masukin di rumah udah. Gunung tu, Pak. Nah, kalau orangnya tah. Wa Fir'auna dzil autad. Nah, ini Fir'aun ini. Nah, Fir'aun dzil autad. Artinya Fir'aun ini mempunyai watad. Ini nakal banar Fir'aun ini. Kalau manusia nang lah kada memahanakan inya, pendeknya dipasaknya nang. Batis urang tadua kalah. Nah, dipasaknya keduanya. Tangan urang dua dipasaknya keduanya. Jadi autad ini jama empat buting dipasak, siapa aja nang kada manuhanakan inya dipasaknya. Kada gagampangan dicucuk tangan urang nah, batis urang dicucuk bapasak. Kasihan urang. Jaka dimati sekali kan, ini dipasak mana jadi kan merasa banar kalau sakitnya menjadi Fir'aun. Fir'aun. Tuh. Cucuk mun lamas matinya. Kana yatiddu arba'ata autadin. Adalah si Fir'aun itu maulah baji, ampat baji. Yasuddu ilaiha yadai wa rijlai man yu'adzibuhu. Inya akan mambaji anu dua tangan dan dua batis urang nang disiksanya. Bajinya. Alladzina, samunyaan itu mulai Ad sampai Samud sampai Fir'aun, taghau tajabbaru, inya itu nang angkuh fil bilad, di negerinya. Nah, angkuh, angkuh. Mbah tadi hendak minta sambah, mbah urang kada menyambah, itulah dipasak urang. Fa aktsaru fihal fasad, maka mereka itu mbah sudah jagau, limbah sudah artinya sombong, maka baulah karusakan aja di mana berada. Jadi inya tuh di mana-mana aja pabila inya, dangarakan ja siapa nang cerep nang badauran bakalahian itu bubuhan inya. Nah, itu siapa nang tadi? Si bubuhan itu. Inya nah al-qatla wa nang rajin babunuhan, nang rajin bakalahian, ya wa ghairahu tah. Bubuhan siapa ini? Nah, itu Fir'aun, bubuhan si Ad lawan si Samud tadi jar. Nah, ini supaya kita jangan manuruti. Nang katuju bapaut, bakalahi, baitu baini tadi nang itu bubuhan urang. Mun bangsa bubuhan kita urang Islam ni kada usah. Kita ni kan musamaha, artinya baampun mah. Apa aja habisnya. Mintu fasabba alaihim rabbuka sauta azab. Maka bala urangnya gono-gono, jago-jago, kuat-kuat, pintar-pintar, nahap-nahap, tetap fasabba alaihim rabbuka sauta nau'a azab. Allah Ta'ala kirim kepada mereka itu sawarna daripada siksaan. Inna rabbaka labil mirsad. Ronya napa ini? Tafkhim kah? Tebal jua kah? Ada napa? Ada sad nah. Mirsad minta lah. Inna rabbaka labil mirsad. Kada mir, kada tipis dah. Inna rabbaka labil mirsad. Nah, sesungguhnya Tuhan engkau labil mirsad, artinya maintai terus. Maintai terus, iya kah? Iya urang aulia nang itu. Amun inya misalnya kada baduit ni sunyi, Tuhan tahu aja inya. Tuhan tahu aja. Nah, jadinya bapadah gin kada mau ulun Tuhan, ulun kada baduit kada mau. Labil mirsad, Tuhan sudah tahu aja minta. Han urang kuat itu. Ada jua urang badoa pulang, ya Allah, ulun kada baduitnya, kada babaras, kada bauyah nah, kada baiwak nah. Unda tahu aja, kenapa nyawa bapadah ulun handak bapender banar aja nya. Kada nang malaporakan handak bapender aja. Jadi bagus aja keduanya untuk lah. Nah, ya. Bagus aja tah. Keduanya, jangan bakalahian. Nang badoa bagus, nang barami bagus. Yarsudu a'malal ibad fala yafutuhu bil apa, minha syai'un. Jadi Tuhan tadi maintai terus lawan amal hamba, maka kada ada nang luputnya daripada amal hamba sedikit pun ditulis saja. Liyujaziyahum alaiha, karena ada balasan semuanya kena. Dikit ja amal kita ada balasannya. Fa ammal insanul kafiru idza mabtalahu ikhtabarahu rabbuhu fa akramahu bil mal wa ghairihi wa na'ama fa yaqulu rabbi akraman. Urang kafir mintu nang apabila diuji Tuhan lawan duit, diuji lawan nang lain. Napa diuji lawan duit? Artinya duitnya dibari. Lain pada duit pulang dibari. Wa na'amahu, dibari pulang kanikmatan lain. Lalu aja baucap, Rabbi akraman. Nah, Tuhanku memberi keramat. Bakaramat dirinya. Urang kafir ni nih. Ada urang Islam kan kadang nih, nang ngaran karamat itu kena ibadat. Taat. Kada salah pang sajuta bisi. Cuman sajuta itu bukan jadi karamat. Nang jadi karamat ibadat ini lawan taat. Urang-urang beriman kaya itu nah. Ada urang kafir menganggap pabilanya baduit, pabilanya dapat segala macam nyaman, karamat inya. Rabbi akraman ujarnya. Nah itu, wa amma idza mabtalahu, apabila bak diuji Tuhan, lalu faqadara dayyaqa alaihi rizqahu, lagum disampitakan Tuhan rezeki. Urang kafir kada, fayaqulu rabbi ahanan, unda kada bakaramat inya. Inya menganggap karamat itu rugi aja pang lawan nikmat lah. Nah itu. Kalla, kalinya. Nah, kalla, kalinya. Artinya bukan begitu. Nah, ada sedikit Indonesianya lah. Ay laisal ikram bil ghina wal ihanatu bil faqri. Bukan karamat itu sugih, bukan menghina akan itu susah, kada. Wa innama huwa fi ikram bit ta'ah. Hanya kami ihanatu bil maksiyah wal maksiyah. Jadi apabila urang tu taat, ngarannya urang tu dapat karamat. Apabila urang maksiat, itu urang ihanah, dihinakan tu Tuhan. Nah itu. Bangun subuh, alhamdulillah bakaramat. Malaur, alhamdulillah. Kenapa? Hah? Dihinakan Tuhan tuh, ada bangun tuh. Nah. Misal, wa kuffaru Makkata, ini nang sabanarnya, ini nang kita kepada kita. Yakni annallaha ta'ala la yurid wa la yarda minal insan illa ta'ah wal ikhlas, fa ammal kafir fala yuridu dzalika wa la yuhimmuhu illa al ajila al faniyah wa hiya dunya. Bagi kita kalau dunya, intaha Syekhuna Usman Mulia. Itu takrir sidin tabahari artinya. Wa innama huwa fi ikram tadi bit ta'ah. Nah, wal maksiyah ini ataf kepada si ta'at tapi kembali kepada ihanah. Jadi laflun wa nasrun murattab. Dalam ilmu balaghah tah, laflun wa nasrun murattab. Ya kan? Idar mana lo? Idarnya haja nih, buang banyuan lagi, buang banyuan. Hah? Iya, itu yang tengah. Ketujuh yang tengah. Wa kuffaru Makkah la yatanabbahun bidzalik. Nah, urang kafir Makkah kada sama sekali sadar nang bahwasanya karamat itu ibadat sah. Nang ngaran Tuhan menghinakan maksiat tuh. Jadi matinya urang bahari pabilanya mangarja maksiat inya menangis, kenapa apang Tuhan menghinakan undanya. Pabilanya baibadat senang, apang Tuhan bari karamat. Nah, tapi urang kafir Makkah la yatanabbahun, kada sadar jadi kita. Ya, habis. Bal la tukrimunal yatim. Tatapi wahai urang kafir Makkah, nyawa anak yatim itu kada dibuat baik. Malahan harta anak yatim nyawa mamak makan. Nang ambil. La yuhsinuna ilaihi ma aghnahum. Padahal urang yatim tadi napa? Ah, salah, salah. Urang siapa tadi? Urang kafir Quraisy itu, kafir Quraisy nih sugih. Tapi namanya melihat harta anak yatim diambilnya. Ha. Sorang sugih, ha? Sugih aja. Au, atau tafsir kedua nih. La yu'tunahu haqqahu minal miras. Jadi la tukrimul yatim maknanya la yuhsinun ilaihi ma aghnahum. Bahasa kitanya, sorang kada duit aja, tapi kada mau membantu urang yatim. Maksudnya, ini urang kafir Makkah, sugih, tapi kada mau sugih ini digunakan untuk membantu urang yatim, kada mau. Tafsir pertama. Tafsir kedua, kada mau meunjuk harta warisan anak yatim. Artinya diambilnya. Padahal anak yatim itu ada bisi warisan, tapi diambilnya. Nah, itu sifat urang kafir Quraisy Makkah bahari. Wala tahadduna anfusahum wala ghairahum ala ta'amil it'amil miskin. Dan kada ada sama sekali mereka itu memaksa diri mereka dan urang lain pun atas memberi makan urang nang susah, kada ada. Ya kan, misalnya urang lain aja kada disuruhakan, ih, nyawa katuju-tuju lah memberi makan urang. Barang nyuruh urang. Ini urang kada disuruh, sorang pun kada menggawi. Itulah sifatnya urang kafir. Padahal tuh sugih aja itu tadi. Uma, urang dah sugih aja masih maambil harta waris anak yatim. Nah, coba nahapnya. Urang miskin kada dibebari bantuan makanan. Nah, ini supaya kita jangan nurut tuntung. Wa ta'kuluna turasa mirasa aklan lamma sadidal lamami nasiban nisa wa sibyan minal miras. Dan kamu, wahai urang kafir Makkah, memakan akan warisan urang. Akan makan nang banyak sampai ke bagian babinian dan bagian kananakan, warisan kananakan, warisan babinian kah diambil jua. Itu maksudnya ta'kuluna turas aklan lamma. Ujar kita memakan hak urang, Allah, ma nasibihim minhu. Padahal ada bahagiannya. Bahagian ahli waris tadi ada, dimakannya. Jadi kita mengambil harta warisan urang. Aw ma'a malihim, atau dicampurakan, nah, jadi dia tuh makan. Nah, wa tuhibbunal mala hubban jamma, dan nyawa katuju banar manyimpani duit. Itu aja sudah kata kitanya. Ya. Iya. Boleh kita lihat. Nah, sifat urang kafir Makkah katuju manyimpani duit. Nah, itu. Tuyuk aja, tambah aja. Nah, itu. Mengurangi kada mau membariakan. Ninya nah, fala yunfiqunahu, iya kada? Wa fi qira'atin bil fauqaniyah, nah, itu. Jadi ada nang artinya apa? La yukrimun, la yahuddun, anu wa yakulun, wa yuhibbunal mala, itu ada nang tutup-tutupnya tadi lah. Qiraat dah. Qiraat al arba'ah. Kalla rad'un lahum an dzalik, jangan kaya itu nyawa. Idza dukkatil ardu dakkan dakka, idza zulzilat. Apabila kena si bumi nih diguyang Tuhan, akan sebagai guyang, hatta yanhadima, runtuh, kullu bina'in alaiha, bangunan nang di atas bumi ini, munnya bumi diguyang Tuhan. Nah, ini apa urang nyambat? Windu kah? Gempa. Nah, gempa bumi jadi anu, jar hancur berapa sekian ribunya rumah. Sekian samut matinya. Kada takisah. Wa ja'a rabbuka ya amruhu. Nah, datang kena suruhan Tuhan, wal malaku al malaikatu. Malaikat datang jua sopan sofa, artinya besop. Halun ay mustaffina au zawi sufufin katsiratin. Wa ji'a yauma idzin bi jahannam. Pada hari itu kena jahannam nang dibawa, jahannamnya itu dibawa. Tuqadu artinya ditarik, bi sab'ina alfa zimam. 70 kena ribunya, 70.000 talinya nang cagar menarik nih, nang. Tali cagar menarik itu 70.000, gonol kada? Nah, kullu zimamin bi aidi sab'ina alfa malak. Sabuting tali nang menariknya malaikat 70.000 ikung. Sabuting tali. Jadi 70.000 kali 70.000. Itulah. Itu, nah itu. Laha zafirun wa taghayyuz. Laha bagi si jahannam itu namanya zafirun basuara. Nah, basuara seperti hemer. Wa taghayyuzun, dan anu sarik. Ujar jahannam itu sarik. Basuara model suara hemer. Nah, itu mun di sini kada terdengar hemer. Nah, hemer itu rawan suaranya itu, rawan. Nah, itu lawan sarik pulangnya sambil menggerong kayak kita tak. Nah, itu tuh namanya neraka tadi, nah, jahannam. Nah, itu. Yauma idzin badalun min idza. Wa jawabu yatadzakkarul insan. Pada hari itu kena urang kafir, nah, kena hanyar ingat. Hari itu hanyar ingat, lamun lah waktu baluman itu kan ingatnya, napa nang diingatakannya? Ma farratha fihi, artinya nang inya taksir-taksir tah. Nah, nang taksir-taksir itu inya ingat kena. Nah, mun waktu ini kada ingat itunya. Wa anna lahu dzikra, kadada baguna lagi. Ingat kalau sudah waktu itu. Istifham bima'na nafi. La yanfa'u tadzakkuru dzalika, yaqulu ma'a tadzakkurihi, ya listanbih, laitani qaddamtul khaira wal imana li hayati thayyibati bil akhirah, aw waqti hayati fid dunya. Baucap inya kena sudah ingat tadi. Ma ai, mudahan aja aku jar, anu basadia nih akan amal-amal kabaikan. Mudah-mudahan aja aku nih baiman jar, cagar hidup nang di akhirat nang bagus ini jar. Itu. Fa yauma idzin, ujar kita menyesal kalau tah. Fa yauma idzin la yu'adzibu bi kasrid dzal adzabahu ay Allahi ahadun. Maka pada hari ini kahada manyiksalah akan azabnya Allah oleh seorang pun. Bahasa kitanya, adab hari itu kada disuruh Tuhan nang lain menyiksa, langsung. Langsung sidin nang maknanya, alladzi la yakiluhu ila ghairi, alladzi la yakiluhu ila ghairi. Langsung Tuhan. Wa kada la yuthiqu bi kasri tsa watsaqahu ahad. Ikatan pun kada diserahkan ke lain, langsung Tuhan mengikatnya dengan kudrat iradatnya. Wa fi qiraatin, taikat sorangan kan bahasa kita nyata. Padahal Tuhan itu namanya. Nah, itu tah. Fi qiraatin fathid dzal wa tsa fa dhamiru adzabahu watsaqahu lil kafir. Wal ma'na la yu'adzabu ahadun mithlu ta'dzibihi. Al mislan tah. La yu'adzabu ahadun apa mithla ta'dzibi wa la yutsaqu mithla itsaqihi. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah al aminatu wa hiyal mu'minah, wahai diri yang beriman, irji'i ila rabbiki, bulik nyawa, datangi Tuhan. Yuqalu laha indal maut. Nah, ini orang saleh, orang saleh kalau parak mati itu dipanderi oleh malaikat. Nah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah ila rabbik. Irji'i ila amri wa iradati radiyatan bisawab. Nah, di dalam itu ada. Di dalam itu ada. Apabila urang nang baiman tadi handak mati, dikirim Tuhan dia malaikat badua. Lalu disuruh Tuhan malaikat itu mambawa anu tuhfah minal jannah, apa kita, apalkah makanan buah daripada surga. Imbah itu ujar malaikat, kaluar, artinya nyawa kaluar ila rauhin wa raihan. Wa rabbuka anka radin, Tuhan reda. Lo kaluar lalu tadi gini, kaluarnya itu aja harum banar. Harum kaluarnya. Ruhnya tadi. Mudahan aja kita lah. Nih. Radiyatan bisawab. Nah, hal keadaan engkau radiyatan bisawab, senang hati karena dapat pahala. Mardiyatan, engkau diridhoi oleh Tuhan indallah bi amalika. Amalika jami'atan baina wasfaini, radiyah wa mardiyah. Wa huma halani yuqalu fil qiyamah. Fadkhuli fi jumlati ibadi sholihin. Hari kiamat kena, ayu ikam bakumpul di golongan urang-urang saleh situ lah, jar Tuhan. Nya kan dua jua golongan itu kena, jar Tuhan, nya situ aja nang bakurubut situ nyawa. Nah, di dunia kan sudah inya kakawalannya urang saleh-saleh jua, tapi sudah nampak aja. Wadkhuli jannati ma'ahum. Nyawa masuk surga kena unda, baimbai urang inya kawannya jua. Kan al mar'u ma'a man ahab. Amun urang ahabna sholihin nya kalo, husyira ma'ahum ta'ala. Nah, kalau diulah-ulah mengenai mahabbah nitu, kada kawa diulah-ulah. Mahabbah nitu kan dasarnya sudah terjadi mulai di alam arwah, kalau jar al arwah junudun mujannadah jar Nabi, fama ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakara ikhtalafa. Kawa. Ini sudah Tuhan mana contohnya kalau bisa pang suratul Balad. Nah, Makkiyatun isyruna ayatan. Bismillahirrahmanirrahim. La zaidatun. Uqsimu bihadzal balad. Jadi maknanya itu aja uqsimu aja selalu, la-nya itu zaidah pang. Maknanya ditinggal, aku basumpah bihadzal balad Makkah. Nah, ini keistimewaannya kota Makkah. Syarrafahullah, syarrafahullah wa zadaha ta'ziman. Uqsimu bihadzal balad Makkata. Unda basumpah lawan Makkah ini. Wa anta ya Muhammad hillun, halalun bihadzal balad. Engkau ya Muhammad bebas di negeri ini. Bi an yahilla laka fatuqatila fihi, boleh aja handak berperang ikam situ. Wa qad anjazallahu dzalika ba'da yaumal fathi, tatkala, nah, waktu futuh Makkah. Fal jumlah i'tiradun min bainal muqsami bihi wa huwa hadzal balad tadi, wa ma'tufun alaih. Wa walidin Adama wa ma walad. Demi ujar Tuhan Adam. Walidin kan Nabi Adam. Jadi demi negeri Makkah. Nah, itu tah. Demi Nabi Adam. Wa ma walad, demi zuriat Nabi Adam tabuat kita. Ini kemuliaan zuriat Nabi Adam sampai dibuat Tuhan dalam sumpahnya. Kan Tuhan tu bersumpah sekehendaknya. Nah, wa ma bimakna man. Nah, ya kalo. Jadi wa walidin wa man walad. Maknanya, laqad khalaqnal insana ayil jinsa fi kabad. Kami maulah akan jinis manusia itu fi kabad, di dalam kapapayahan, nasabin wa syiddatin, di dalam payah dan syiddah, yukabidu masaibad dunia. Kalau manusia ini kan di dunia macam-macam kalau musibah, ya kan? Nah, itu maksudnya laqad khalaqnal insan fi kabad. Kita dalam dunia ini macam-macam musibah. Wa syada'idil akhirah pulang. Ayahsabu ayazunnul insanu, apakah mangira urang nang kuat daripada Quraisy? Ayahsabul insan, ayazunnu qawiyyu Quraisyin. Itu tafsirnya. Apakah menyangka oleh urang Quraisy nang kuat? Siapa urangnya? Wa huwa Abul Asyud ibnu Kaldah. Abul Asyud anak si Kaldah. Nang ini nang maksud insan di ayat ini. Nah, apakah si Abul Asyud ini menyangka bikuwati lantaran jago, an mukhaffafatun minas tsaqilah wasmuhu mahdzuf ay annahu lan yaqdira alaihi ahad, bahwasanya seseorang kada kawa menyiksa inya? Nya Abul Asyud ini urangnya jago. Apakah Abul Asyud nang jago ni lantaran jagonya merasa kada lagi urang nang kawa mangalahakan inya? Wallahu qadirun alaihi. Allah tetap kawa menguasai inya. Nah, sejago-jagonya urang ada nang jago lagi. Paham kah? Nang jago nitu lamun Tuhan kada mangguringakan apa habar? Liut jua. Yaqulu, nah, bapender si Abul Asyud nang jago nih, ahlaktu ala adawati Muhammad malan lubada kasiran. Unda handak mambinasaakan Muhammad ini biar habis duit saling banyakan, ba'du ala ba'din. Itu secara nang ringkasnya aja tah. Artinya unda bagi-bagi duit unda nang banyak ini asal Muhammad cilaka. Ayahsabu an ay annahu lam yarahu ahad. Apakah kadada urang nang maintai gawiannya itu? Bima anfaqa fa ya'lamu qadrahu. Wallah alimun bi qadri. Tuhan tahu banar. Wa annahu laisa mimma yatakatsaru bihi mujazi ala fi'li sayyi. Pendeknya biar habis duit kada dapat balasan karena gawian itu gasan napa? Gasan membinasakan, duit tadi digunakan gasan membinasakan Nabi Muhammad, ini ada balasan pang, surga kada ada, buang-buang banar. Alam naj'al istifhamu taqririn, ay ja'alna lahu ainin. Apakah unda kada manjadiakan baginya si Abul Asyud nang jago ni mata dua bigi? Artinya kada syukur kah? Ya kawa jar hiih aku ni melihat mata duanya, ya kawa jar mau. Awak jago dibari Tuhan beribadah teh. Ini kada salah gunaakan, mantang-mantang jago handak matii Nabi. Mantang-mantang sugih digunakan gasan mencelakakan Nabi duit nitu. Abul Asyud. Walisanan wa syafatain. Ingatakan, artinya unda mulakan lidah, unda mulakan bibir, wa hadainahu najdain, unda memberi petunjuk lawan inya, ini jalan baik, ini jalan jahat, insya Allah. Ha? Ini nasi nang panas, ini nasi nang dingin, bukan tahu tak? Ini patut dimakan, ini kada. Hadainahu najdain, bayyana lahu tariqayil khairi wa syarri. Jadi hadainahun najdain tafsirnya bayyana lahu tariqayil khairi wa syarri. Unda nyataakan baginya dua jalan. Pertama jalan baik, jalan jahat gitu. Jadi bisa milih. Fahal laqtahamal aqabah. Jadi falaqtahamal aqabah, fahal la jawazal aqabah. Minta tah. Kanapa inya kada malimpati akan Aqabah? Aqabah nitu napa? Wa ma adraka mal aqabah. Ikam tahulah Muhammad, napa Aqabah nitu? Bukan disuruh asa yaka pang inya nih malimpati Aqabah. Tahulah ikam Muhammad, Aqabah nang disuruh limpani nih. Nah, allati yaqtahimul li ta'zimu misalnya. Awal jumlahnya sifatun wa bayyana Allah sababa jawazil urinya nah, nang ngaran malimpati Aqabah, fakku raqabah. Nah, nang mana ada abid, tukar. Mardekakan, itu maksud Aqabah. Ya, maksud apa tadi? Iqtahama. Jadi maksud iqtahama Aqabah, duit gunakan nukar abid, merdekakan. Itu nang ngaran apa? Iqtahama Aqabah. Tapi tadi si Abul Asyud ini bisi duit banyak digunakan gasan mencilakakan Nabi, salah guna kalau tak. Habis, ya ka situ gunakan artinya. Au it'amun fi yaumin dzi masghabah. Ya kalau maja'atin. Atawa digunakan duit tadi untuk memberi makan pada satu hari kepada orang yang mempunyai kelaparan. Yatiman, yaitu orang nang yatim. Bahasa kitanya, yaka duit tadi digunakan untuk memerdekakan abid atawa untuk memberi makan urang yatim. Nang kalapan, za maqrabah, nang bakula pulang yatimnya. Apa indah ini urang halus yatim nang bakula barang dibantu saurang sugih pang. Za maqrabatin qarabatin. Au miskinan za, atau urang miskin kah? Ha? Za matrabah, ay lusuqin biturab, nang kada bisi rumah sampai inya baandak di tanah aja, lipak we, ya kah? Nah, itu aja kan, itu kan yang miskin. Wal raqabah wa yunau lahu sya'ni. Fa yuqaddaru qabla aqabah istihamu wa qira'atul mazkur bayanu, ininya nah, summa kana. Ya kah, ini bayanunya nih, ini. Summa kana atfun ala ittahama. Nah. Wa summa litartibi dzikri wal makna kana waqtul ittiham minal ladzina amanu. Summa kana minal ladzina amanu. Kemudian anu waktunya anu ittiham tadi minal ladzina amanu, daripada urang-urang nang baiman, wa tawasau, awsa ba'duhum ba'dha bis sabri ala ta'ati wal ma'siyah. Nah itu, jadi ini mulia, kemuliaan iman nih, lawan kemuliaan kita itu nasihat menasihati lawan kawan supaya kawan itu sabar mengerjakan ibadat dan meninggalkan maksiat, wa tawasau bil marhamah, supaya bawasiatan dengan ar-rahmah alal khalqi, ujar kita sifat bakasih sayangan aja. Munnya bakasih sayangan ini dipakai nyaman banar. Aku rancak aja manguya sudah. Ujar kula mun nang laki tasayang lawan nang bini, bini sayang lawan laki. Anak kena pulang tah sayang lawan kuitan, kuitan sayang lawan anak. Inya sapandungsanakan mintu jua, ipar baipar, maruai bamaruai. Bakakasihan aja. Iya nang ujarku tah, di rumah nih biar kada bisi baras, asal ada nasi bungkus. Nah, iwaknya kada bangalih-ngalih nang daging aja. Inya kalu nininya dulu nang masuk surga, lamun biar nang macam-macam di rumah nih ada, tapi ya Allah, nini marangut, nini pina anu, kada nyaman tu. Kada nyaman lah. Maka disuruh kita wa tawasau bil marhamah nih, ya kah? Ar-rahmah alal khalqi. Nah, ulaikal mausuf bihadzihis sifat. Kalau kita tak menggunakan duit nang kaya tadi, ya kan, nukar abid kah lah, atau memberi urang yatim, atau memberi makan urang miskin, atau bawasiat-wasiatan tadi lah, dan pulang bakakasihan. Nah, kalau sifat nang kaya itu ashabul maimanah. Nah, nitu urang nitu ashabul yamin, masuk surga tak. Nah, inya mintu kanannya jurusannya, apabilanya sebelah kanan ini nah, ka surga sebenarnya. Bila jurusan nang sebelah kiri ini takumpul, iya, sudah. Iya, iya, sudah. Nah, kita kan kada tahu lagi, sama mudahan aja pang. Disuruh urang nang ka kanan tu mudahan. Anu, napa pulang? Walladzina kafaru bi ayatina hum ashabul masy'amah, ay syimal. Urang nang kafir dengan ayat kami, itu urangnya ahlu syimal. Alaihim, di atas mereka, narun, neraka, mu'sadah, nang ditutupi. Artinya, ini neraka nang ditutup, kawa lah kaluar? Kada kawa kaluar lagi, bil hamzah wal waw. Musadah ada, anu, qiraat, mu'sadah ada. Betul. Mutbaqah, ditutup tu kita. Jadi kada kawa tu napa? Kaluar. Surat Wasyamsi makkiyatun khamsa asyarata ayatan. Nah, 15 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyamsi wa duhaha, dauiha. Demi matahari. Nah, nah. Wa duhaha, demi cahayanya. Nah. Wal qamari, demi napa? Bulan. Idza talaha, apabila tabi'a, maikut ia si bulan, ha, akan matahari. Nah, jadi bulan maikut napa? Tali'an, artinya timbul, inda ghurubiha, pada ketika tinggalam siapa? Matahari, bujur ya. Matahari tinggalam, napa siapa nang mairing? Si bulan. Wan nahari idza jallaha, demi siang apabila jallaha, artinya napa kita? Anu, apa namanya? Jallaha, napa kita teh? Apabila napa kita? Anu, nah? Anu, apabila napa, anu, menampaki ia akan dia kah? Bil irtifai, dengan napa tingginya, ya. Anu, wal laili, demi malam, idza yaghsyaha, apabila napa menutupi akan dia, yughattiha bi dzulmati. Nah, jadi si malam ni menutup akan napa siang dengan kadapnya. Wa idza fi salasal mudhari dzarfiyah wal amilu fiha fi'lul qasam. Was sama'i wa ma banaha, demi langit, wa man banaha, dan demi urang nang maulahnya. Wa ma banaha, makna tafsirnya wa man banaha, demi urang nang maulahnya, yaitu Tuhan ta. Wal ardi, demi bumi, wa man tahaha. Manya wa ma tahaha tu wa man, dan demi urang nang maurainya, maurai tu bumi nih. Kata Tuhan, wa nafsin bi makna nufusin wa ma sawwaha fil khilqah. Demi diri, demi beberapa diri, dan demi urang nang marataakan diri dari fil khilqah pada kajadian. Wa ma fi salasin masdaratun au bi makna man, ya kah? Ya kah? Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, bayyana laha tariqayil khairi wa syarri. Allah Ta'ala nang maulah diri tadi, Allah Ta'ala pulang nang menuduhakan atau menunjukakan kepada setiap diri tadi. Nang ini nang bagus, ini nang jahat. Ayo nang. Mun manusia seada aja akalnya kada mau. Kawa saja milih kan ini nang bagus, ini nang kada kita. Tahu artinya tak menggawinya terserah aja pang lah, cuma tahu nang ini batu lain makananku. Hah? Ini nasi ya makananku, kan tahu kalau nyata itu fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ini bayyana fariqail khair wa tahu aja suruh kita tinggal lagi menggawinya. Wa aqarra taqwa, kenapa jadi wa taqwa itu baduti nang? Bukan fa alhamaha hanyar wa taq, badahulu fa alhamaha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة، تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة، أبصارها خاشعة. يقولون أإنا لمردودون في الحافرة، أإذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة، فإنما هي زجرة واحدة، فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى. اذهب إلى فرعون إنه طغى، فقل هل لك إلى أن تزكى، وأهديك إلى ربك فتخشى، فأراه الآية الكبرى، فكذب وعصى، ثم أدبر يسعى، فحشر فنادى، فقال أنا ربكم الأعلى، فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. إنما أنت أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. Suratul Wan-Nazi'at, makkiyatun, 46 ayatan. Bismillahirrahmanirrahim. Wan-nazi'ati, al-malaikati tanzi'u arwahal kuffari gharqa naz'an bisyiddatin. Wan-nazi'at, demi malaikat yang mencabut ruh orang kafir. Gharqa, akan cabutan dengan kekerasan. Jadi Tuhan menjelasakan di dalam ini ayat bahwa seluruh urang kafir pada waktu mati dicabut ruhnya oleh malaikat dengan bakakarasan. Minta sakit kalu lah. Urang kafir seluruhnya masakali. Kada bapalih kafir apakah, kafir apakah, berataan. Bakakarasan mencabut ruhnya malaikat. Wan-nasyitati nasyta, al-malaikati tansyitu arwahal mu'minin, ay tasulluha birifqin. Demi malaikat yang mencabut akan ruh orang-orang yang mukmin dengan lamah dan lembut. Seluruh orang mukmin lembut dicabut ruhnya itu. Begamat, lamah, lembut, jadi kada tapi karasaan. Berbeda banar. Jadi kita kalau sudah dibari Tuhan itu iman, kita ini takutan musiah pulang hilang, takutan dijaga. Tanda-tandanya iman itu tetap, yaitu amal saleh. Kalau meningkat amal salehnya, meningkatlah imannya. Kalau mengurang amalnya, mengurang imannya. Berkurang lagi, berkurang lagi, habis lalu, habis jua. Wa rujjihat ziyadatul imani bima tazidu ta'atul insani. Dalam kitab tu ada Jawharatut Tauhid kalau kada silap tuh. Guru bahari bilang handak saban hari membacakan itu. Wa rujjihat ziyadatul iman bima, guru bahari, terutama Ami. Saban hari itu supaya ini anak buah nih, supaya banyak pikiran ka situ. Apa iman sorang bamundur, apa iman sorang itu bakuat. Lamunnya bakuat jua, itu kuncinya tadi. Biar sempurna jua, itu tetap kita sifat kekurangan. Itu kuncinya. Untung kalau orang baiman, baamalnya seserba bakuat, apalagi seserba parak mati ini behimat baamalnya, lalu matinya tu mudah. Tasulluha birifqin. Di dalam tasulluha ada hiya, kembali kepada malaikat. Mencabutlah ia malaikat, ha, akan dia, akan ruh urang mukminin tadi, birifqin, dengan lemah lembut. Laki-laki kah bini-bini kah, orangnya baiman nang baik amalnya itu lembut dicabut ruhnya. Kada sakit. Was-sabihati sabha, al-malaikati tasbahu minas sama bi amrihi ta'ala tanzilu. Demi malaikat yang turun daripada atas dengan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fas-sabiqati sabqa, al-malaikati tasbiqu bi arwahil mu'minil jannah. Demi malaikat yang membawa badahulu akan ruh urang baiman dalam surga sebelum awaknya. Jadi urang baiman ini imbah dicabut tadi dibawa ruhnya dimasukkan dalam surga, awaknya di dalam kubur. Nah itu. Ujar Ami ta, sudah ngetik kam sidin di dalam surga ruhnya tadi. Urang baiman. Fal mudabbirati amra, al malaikati tudabbiru amra dunya tanzilu bitadbirihi. Demi malaikat yang maatur urusan dunia ini. Maksudnya malaikat itu turun dengan membawa aturan Allah dengan apa-apa yang terjadi di dunia ini. Bitadbirihi, bitadbirillah jua. Jadi inya menyampaiakan apa suruhan aja pang. Jar Tuhan ini, ini, ini. Terutama misalnya Mikail aja tadi lah, bagi rezeki kan seapa nang Tuhan manyuruh itu jua inya bagi. Wa jawabu hadzihil aqsami mahdzufun, ay la tub'atsunna ya kuffara Makkah. Tadi jawabnya qasam tadi. Artinya sesungguhnya kamu, wahai orang kafir, akan dibangkitakan, cagar dibalas segala amal. Wa huwa amilun fi Yauma nini. Latub'atsunna yauma. Jadi wa huwa jawab ni tadi. Jawab itu tadi baramal fi yauma tarjufur rajifah. Itu kena dibangkitakannya pada hari tarjufur rajifah. Nah, itu pada hari mengejutkan oleh sesuatu yang mengejutkan. An-nafkhatul ula, tiup sur pertama, biha yarjufu kullu syai'. Dengan sebab tiup pertama itu takajut semunyaan sesuatu, bagarak, bagantar, manggatar semunyaan sesuatu. Nah, ay yatazalzalu fawusifat bima yahdusu minha. Tatba'uhar radifah, maikut akan tiup sur nang pertama oleh tiup sur nang kadua, an-nafkhatus tsaniyah. Wa bainahuma arba'una sanah. Tiup pertama kan hancur, nang kadua bangun. Antara tiup sur pertama matian dengan tiup nang kadua hidup, yaitu 40 tahun hitungan. Lawas dah lah. Wal jumlatu halun minar rajifah. Fal yauma wasi'un lin nafkhataini. Itu. Jadi yaum itu mengandung dua tiup tadi. Si yaum itu mengandung dua tiup tadi. Wasi'un itu mengandung maknanya. Wa ghairihima. Fasahhat zarfiyatuhu lil ba'tsil waqi'i aqbas tsaniyah. Ini mengandung tadi. Qulubun yawmaidzin wajifah, khaifatun qaliqatun. Qulubun ay sahibul qulub. Urang nang mempunyai hati, yaumaidin pada hari itu, wajifah, khaifah, takut, qaliqatun, gudup-gudup, absaruha khasyi'ah, panjanak mata orang itu khasyi'ah, hina, dzalilatun. Kanapa? Li hauli ma tara. Karena besarnya haru-hara nang dilihat oleh si mata. Habis kada kawa malihati lagi, tatunduk ai lo. Katakutanan hati, lalu mata kada kawa malihat lagi akan haru-hara itu, batunduk. Yaqulun ay arbabul qulub. Baucap urang nang bisi hati tadi, wal absar nama istihzaan wa ingkaran lil ba'si. Lah. A inna lamarduduna fil hafirah. Apakah kami dikembalikan kepada hidup sesudah mati? Ini kata-katanya waktu di dunia, maulu-ulu dan kada percaya lawan bangkit. Lagum sudah di sana pada nerima balasan. A inna bi tahqiqil hamzataini, a inna, tashil tsaniyah, a inna, idkhali alifin bainahuma ala wajhi fiddan, a inna, a inna, mintuh. Jadi ampat nih. Lamarduduna fil hafirah ay anuraddu ba'dal mauti ilal hayat. Wal hafirah ismun li awwalil amri minhu raja'a fulanun fi hafiratihi idza raja'a min haitsu ja'a. Lugatnya. A idza kunna 'idhaman nakhirah. Apakah kami dikembalikan sesudah kami jadi tulang nang hancur lebur? Wa fi qira'atin nakhirah baliyatan mufattatatan nahya. Apakah kami sudah baliyah, hancur, mufattatah, lebur, nahya lah, hiduplah pulang kami, ujarnya. Qalu, maka kata mereka itu, tilka ay raj'atuna ilal hayat idzan in sahhat karratun raj'atun khasirah. Andai kata kami sesudah mati kembali pulang hidup, umpama bujur nang itu, jarnya, inya kada percaya pang. Umpama bujur, itu adalah pengembalian nang mengandung akan kerugian kami, dzatu khusranin. Ham, inya tu sudah bepadah aja. Andai kata unda nya sana dibulikakan pulang hidup kedua, unda musti rugi, jarnya. Tapi namun tetap iman di tangan Tuhan, kada pekoleh jua inya. Kada pekoleh iman talunya. Udah hanya ada aja kalu sudah tah. Andai kata unda jinya bangkit, rugi ai unda. Han merasa aja kalu tah nang cagar rugi, tapi tetap aja kada melapas. Allah, apalagi jar. Qala ta'ala, ujar Tuhan, fa innama hiya ay radifatul lati ya'qibuha al-ba'tsu zajratun nafkhatun wahidah. Hanya saja itu tiup sur nang manggiring akan dia oleh bangkit adalah tiup nang satu. Fa idza nufikha, apabila sudah ditiup, fa idza hum ayil khalaiqu, kullul khalaiqi minta, bisahira bil ardi. Nah, apabila tiup nang itu tadi, tiup nang kedua tadi sudah terjadi, maka seluruh makhluk itu ada di muka bumi, ahyaan, hidup pulang. Ba'dama kanu bi batniha amwata, asalnya mereka itu dalam parut bumi mati. Hal ataka ya Muhammadu haditsu Musa. Kalau orang baiman, baamal saleh, Hari kiamat nitu lalu inya nyaman aja bangunnya, inya handak badapat Tuhan maginnya, magin bagambira tadapat kakasih. Jadi waktu tu kan baparak, baparak lawan tadapat, bukan sudah bagambira inya. Urang nang baiman, baamal saleh. Untung inya, hal ataka haditsu Musa amilun fi idz nadahu rabbuhu bil wadil muqaddasi tuwa. Lalu Tuhan bakisah lawan Nabi Muhammad nih, "Wahai Muhammad, nah, sudahlah ikam tahu carita Musa pada kutika unda," ujar Tuhan, "mamanggil akan Musa itu bil wadil muqaddasi, di Wadil Muqaddas, satu tempat nang suci." Nah, tuwa ismul wadi, si iya tuwa. Si Wadil Muqaddas, iya tuwa. Ismul wadi bitanwin wa tarkihi. Faqala, maka ujar Tuhan, "Idhab ila Fir'aun, innahu tagha." Datangi Fir'aun, karena Fir'aun itu sudah limpat batas. Nah, tajawazal hadda fil kufri. Faqul, maka sampaiakan lawan Fir'aun, "Hal laka ad'uka ila an tazakka?" Maukah engkau kami bawai supaya suci? Disuruh kaitu bapander, sampaiakan kena lawan Fir'aun, "Maukah ikam aku bawai supaya suci?" Artinya memadahkan inya kotor kalu tuh. Ila an tazakka wa fi qiraatin bi tasdidiz zayi tazakka. Bi idghami ta'i tsaniyah fil asbiyah. Tatatahharu minasyirki. Dimapa? Bi an tasyhada an la ilaha illallah. Jadi kata-kata la ilaha illallah ini kata-kata penyuci. Nang sudah suci tambah suci lagi. Jaddidu imanakum bila ilaha illallah. Ya kah? Atau kama qala sallam. Ini penyuci, pembersih. La ilaha illallah. Wa ahdiyaka ila rabbika adullaka ala ma'rifati bil burhan. Maukah engkau aku tunjuki ila rabbika, adullaka ala ma'rifatihi. Aku tunjuki supaya mengenal lawan Tuhan. Mun menunjukakan, memadahkan itulah Allah Ta'ala kada kawa diitu-ituakan. Ini ma'rifatnya aja nang ditunjukakan, mengenalnya aja, kada urangnya lalu pang. Sidin kan kada melihat jua Nabi Musa nya sakala. Nah itu jadi ham tafsir urang tah adullaka an ahdiya ahadulla. Fi'il mudhari jua al ma'rifati bil burhan ham lawan dalil, nya kada badalil kada kuat. Ma'rifat tah dengan dalil. Al jazmul mutabiqu lil haqqi an dalil, itu kah? Fatakhsya, nah, sesudah engkau makrifat dengan dalil, baru takut. Jadi orang yang takut itu ada tamakrifat, ada tu dalilnya, lalu takutannya. Amunnya baluman lagi, baluman jua takutan. Nampak di gawiannya. Di gawiannya tu nampak, jaka riba, jaka itu macam-macam tu nampak kelihatan tanya balum takutan karena baluman makrifat. Fatakhsya fatakhafahu. Ham susunan urang lihati lah. Ya kah? Nah, dapat dulu hidayah makrifat, hanyar kawa takutan. Fa'arahu al-ayatal kubra, maka ujar Tuhan, Musa malihatakan kapada Fir'aun. Fa'ara memperlihatkan ia, ya Musa, hu akan Fir'aun, al-ayatal kubra, akan tanda kebenarannya. Tanda Allah Ta'ala al-kubra nang besar min ayatihi at-tis'i. Nah, di antaranya wahiya al-yadu, tangan sidin. Itu an awil asa, tangan sidin nah. Itu bisa diulah jadi lampu tangan sidin nih. Nah, itu kalau di zaman kita, tapi kada sezaman terdapat lah sanggah. Nah, orang sanggah bisa jua itu, maka di hadapan guru sidin. Sidin kada mun demonstrasi, kada ini terpaksa nah. Kada kawa mangajian lampu pajah. Jadi sanggah kalampaian, datu kalampaian. Tarang nih kota lain. Wali. Wahiyal yadu awil asa, tungkat. Nah. Fakadzdzaba Fir'aunu Musa. Maka sakalinya si Fir'aun babal mendustaakan aja lagi. Sudah dilihatakan tanda nitu, ya mendustaakan. Nah, ini sudah lawan kita menjadi keyakinan bahwa hidayah itu memang di tangan Tuhan. Di tangan Tuhan, kada di tangan siapa. Jakanya hidayah tangan Nabi Musa. Sebuting gini, dilihatakan sudah daripada nang sembilan tu, percaya taganya kada di tangan Nabi Musa jua, di tangan Tuhan jua. Nah, napa lagi jar? Wa asa Allah Ta'ala, dan pulang menyalahi ia Fir'aun akan Allah Ta'ala. Jadi kam tahu sudah, Fir'aun itu Nabi Musa didustaakannya. Allah Ta'ala kada diturutnya, itu Fir'aun. Jadi kalu ikam tadapat Fir'aun, jangan dikawali. Sabab kalu pina manjangkit kena, nang bujur umpat jua kita mendustaakan, Allah Ta'ala umpat jua kena kita maksiat. Nah, habis. Nah, sekarang kada ada lagi Fir'aunnya, mati sudah. Oh, pina sifatnya aja pang lah lagi. Tsumma adbara anil iman yas'a fil ardi bil fasad. Lalu berpalinglah ia Fir'aun daripada baiman. Di dalam bapaling lawan iman, tambah pulang yas'a fil ardi bil fasad, di muka bumi baulah pulang karusakan maksiat. Urang lain pulang dibawainya maksiat macam-macam. Mun kada mau maksiat, diancamnya macam-macam nitu. Nah, itu rusaknya si Fir'aun. Fahasyara jama'a as-saharata wa jundahu fanada. Maka Fir'aun mengumpul akan tukang-tukang seher nang maambil upah, wa jundahu, dan apa pembantunya, fanada, lalu bakuriak si Fir'aun. Fir'aun, Tuhan minta tulung ngarannya, ya Allah. Bakiauan. Nah, itu lalu faqala, ujar Fir'aun, "Ana rabbukumul a'la." Nah, itu kada supan kah? Handak balawan Nabi Musa nih, basarang minta bantuan lawan urang, paling banyakan bakiauan minta bantuan lawan urang supaya menang melawan Nabi Musa, bapadah Tuhan. Urang Tuhan tu kan cukup segalanya. Fir'aun utak tabalik. Faqala, "Ana rabbukumul a'la, la rabba fauqi." Unda nang paningginya, Tuhan. Nda jua pang Tuhan nang lain, tapi di bawah unda, itu artinya. Lalu Tuhan sarik, fa akhadhahullahu ahlakahu bil gharaqi. Allah Ta'ala binasakan Fir'aun itu dengan dikaram sidin. Nakala uqubatal akhirati, sabagai siksaan bagi pandernya nang pahabisan tadi. Napa pander nang pahabisan? Ana rabbukumul a'la. Jadi al-akhirah ni maknanya yaitu pander nang pahabisan. Nang ana rabbukumul a'la. Artinya sudah limpat banar pander, lalu dapat siksa. Nah, itu. Nakala uqubal akhirati ay hadhil kalimati, yaitu ana rabbukumul a'la. Wal ula, dan siksaan nang pander tatambaian. Ay qaulihi qablaha ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ada tapendernya dahulu. Wa kana bainahuma arba'una sanatan. Antara dua pender ini 40 tahunnya hanyar disiksa Tuhan. Am, jadi Tuhan terlambat jua dulu lah. Lambat dulu maanu tah. Banyak sudah iyaannya jua. Hanyar. Inna fi dzalikal madzkuri la ibratan liman yakhsyallaha ta'ala. Kisah itu bukan hanya kisah, tapi itu jadi palajaran lawan urang nang ada hati takutan lawan Tuhan. Artinya Fir'aun tah sudah. Nah, itu, apalagi aku. Matinya hati-hati kalau belajar sifat 20, jangan jadi Tuhan. Kalau yang lain kada ada lagi, Tuhan aja ada, ya unda. Entah. Kalau nang lain kada nang kuasanya, ya unda nang kuasa. Kalau, nah, itu hati-hati. Hati-hati. Nang ngaran hamba itu sifatnya kakurangan. Minta kada ada bisi sifat kesampurnaan. Minta kada ada. Nah, jaka kakuasaan kada bisi, kakayaan kada bisi, pangatahuan kada bisi, ya kada? Urang nang kakurangan tadi pang minta. Kalu matinya jar Tuhan nang ini bukanlah ibratan liman yakhsyallaha ta'ala. Nah, itu. Allahumma ja'alna minhum. A antum bitahqiqil hamzataini wa ibdalis tsani alifan tashila idkhali alifin baina musahhal wal ukhra wa tarki ay munkirul ba'tsi asyaddu khalqan amis sama'u. Wahai orang-orang yang ingkar akan bangkit sesudah mati, apakah kamu lebih besar nisbah makhluk ataukah langit nang lebih besar? Jawabannya tentu ganal langit. Nah, sadangkan langit nang ganal unda maulahnya, apalagi nyawa. Artinya sadangkan nang ganal unda kawa maulah, apalagi nang nyawa ini banar. Nah, ini masih dipenderi Tuhan kalau tah urang nang ingkar nah tah. Masih tagalnya ngaran kada maasian. Nya dipenderi urang kada paasian. Asyaddu khalqan. Habis ya. Banaha Allah nang membangun akan itu langit. Jadi wakafnya inggan amis sama ta. Wakaf ta inggan amis sama. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. Minta tah, anunya tah. Jadi itu sudah sempurna kalam amis sama. Hanyar banaha, Allah membangun langit. بيان لكيفية خلقها. Nang kaya mapa Tuhan membangunnya? رفع سمكها. Allah Ta'ala maangkat akan ketinggiannya, maangkat akan ketinggiannya, atawa maninggiakan akan kadar naiknya, sama aja talah. Itu تفسير لكيفية البناء، جعل سمتها في جهة العلو رافعا. Allah jadikan kadar naiknya ke atas tinggi. Samtaha, kadar naiknya. Allah jadikan kadar naiknya ke jihat atas tinggi. Nah, itu وقيل, ada tafsir kedua, سمكها سقفها, seperti atap. Nah, itu. فسواها, maka Allah merataakan akan itu langit, جعلها مستوية بلا عيب, rata, kadada sama sekali celanya langit nih. وأغطش ليلها أظلمه. Allah Ta'ala pulang mangadapakan akan malam. Malam takadap nah. وأخرج ضحاها أبرز نور شمسها. Allah mengeluarakan akan cahayanya, yaitu siang tarang dengan matahari. أضيف إليها الليل لأنه ظلها. Jadi idopatakanlah si malam nih pada matahari, karena bahwasanya si malam itu adalah naungnya matahari. Ada ambayang ja kita. والشمس لأنها سراجها. Jadi saya, وأضيف إليها إلى sama tadi salah. وأضيف إليها إلى si sama oleh malam. Balailaha jar, malamnya langit. Kanapa jadi malam dianukan ke langit? Karena bahwasanya malam itu adalah naungnya si langit. Nah, itu hambanya naung langit malam am ta. Lalu pulang duhaha, artinya napa? Anu tarangnya, tarang si langit, karena si matahari itu napa? Adalah lampu si langit. والأرض بعد ذلك دحاها بسطها. Dan bumi sesudah demikian Allah maurainya. Maurai siapa? Bumi ini. وكانت مخلوقة قبل السماء. Si bumi itu memang diulah tadahulu pada langit. Tapi من غير دحو, kada baurai. Jadi limbah tuntung langit hanyar maurai. Paham kan lah? Ngerti kata? Nah, itu hanyar mbah tuntung maatap, hanyar malantai. Hah? Yang mana? Ih, am Tuhan lah. Tuhan nih. Ada ini Tuhannya nih. Nah, itu أخرج حال بإضمار مخرجا منها ماءها. Allah mengeluarkan dari bumi akan banyu. Ulang, ada kalau sumbar, ada kalau dari banyu. بتفجير عيونها. Nah, dengan apa? Mengeluarkan segala mata-mata, mata sumber. ومرعاها, dan pulang anu napa jar kita ta, makanan-makanan nang ada di bumi, ما ترعاه النعام, nang dimakan oleh binatang, من الشجر, kayu-kayuan, والعشب, rumput, وما يأكله الناس, makanan manusia, من الأقوات, daripada napa, makan nang manganyangi kaya kita pada zahirnya tah, hanya aqwat tah. Itu. والثمار, ikam makan apa aja nih, baras kah nasi kah? من الأقوات والثمار, artinya daripada nang, artinya makanan, والثمار buah-buahan aja tah. وإطلاق, jadi tah aqwat saja kita seperti makanan nasi yang kita sini lah. والثمار tah buah seperti gumbili. Nah, وإطلاق المرعى عليه استعارة. Itu kalau saya bicarakan kita anunya, balagahnya. Iya. والجبال أرساها أثبتها على وجه الأرض لتسكن. Dan gunung, Allah Ta'ala menetapakan gunung di atas pada tanah. Jadi gunung tu di atas andaknya, tanah di bawah, diandaki gunung. Kanapa jadi andaki gunung? Oh, لتسكن, supaya jangan bagagah si tanah. Nah, itu ditimbarati lawan gunung. Nah, model jukung jua tadi andaki batu lah. Lalu pina ini kada belinggang. Kanapa jadi Tuhan maulah segala macam itu? متاعا لكم, supaya nyaman nyawa. Mintu ja. Supaya nyaman nyawa. Ham, kada unda nang nyaman, nyawa ja Tuhan. Ada nang dibari Tuhan banyak bisi baras, banyak bisi napa, buah-buahan, tumbuhan ada, ada nang sedikit haja. Tapi Tuhan jua kalo mambari. Aturannya nang banyak banar dibari Tuhan ini, aturannya nang wali ganal banar, artinya paibarat banar, tagal rajin kada. Nah, ini kita. Jadi pikirakannya anak banyak, bisi rumah ganal, bisi itu pulang pahumaan luas, duit banyak, ya kaujar tah leh. Ya kaujar tah. Tagal napa kada, anduk aja nambahi lagi. Nah, itu mudah-mudahan dibari taubat aja oleh Tuhan, kita terlalu sadar. Itu napa lakum wali an'amikum pulang nih, gasan ternak kita ada jua makanannya pulang. Nah, rumput-rumputan itu tadi, sisa-sisa kita, nasi-nasi nang bisukan tadi sisa kita, ayam itu nya. Nah, fa idza ja'at at-tammatul kubra. Nah, ini sudah. Apabila sudah sampai masanya tiup nang kadua, nafkhatut tsaniyah, yauma yatadzakkarul insan badalun min idza ma sa'a fid dunya min khairin wa syarrin. Kalau sudah tiup kadua, hari itulah baru sadar seluruh manusia gawiannya di waktu dalam dunia itu, baik dan jahatnya disadarinya, hanyar tahu gawian-gawian itu. Rupanya mun masih di sini kada tapi maingatakan gawian talah. Bujur salahnya gawiannya kada tapi taingatakan masih di sini. Ada jua nang taingatakan kada tapi bujur jua maingatakannya, bilang sasambilan jua. Apalagi nang banyak sibuk gawian lain aja kada taurusi lagi salah bujurnya gawian. Sumbahyang aja nang ngaran subuh malaur nih sudah berapa bulan kada tapikirakan. Nah, ampihinya. Bisi anak nih nang bisi aja nang kada taurusin. Ujar urang Jakartain. Nah, ini kada tapikirakan. Nang bisi aja nang kada taurusin. Ujar urang Jakartain. Nah, ini kada tapikirakan. Ayo ha, doa aja kita lah. Wa burrizat uzhirat al-jahimu an-narul muhriqatu liman yara. Nah, hari itu dibukaakan, dinampakakan naraka nang manggusangi bagi saluruh urang-urang nang malihat di kulurain. Wa jawabu idza, fa amma man tagha, kafara, wa atharal hayatad dunya bittiba'i syahawat, fa innal jahim hiyal ma'wa, ay ma'wahu. Adapun orang-orang yang kafir sarta mautamaakan dunia dengan mangikutkan syahwat nang haram, maka jahim naraka itulah wadahnya. Jadi maksudnya ittiba'i syahwat tu nang haram. Lamun nang halal aja kada papa. Nah, itu. Kalau nang bisa ngambil gitu urang ini, nang gitu urang sudah ada aja, itu urang pulang nah diambil ya ka duit lah. Paham aja semuanya sudah itu, fa innal jahima hiyal ma'wa, ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih ay qiyamahu baina yadayhi wa naha nafsa anil ammarati hawa al murdi bi ittiba'i syahwat fa innal jannah hiyal ma'wa. Adapun urang nang takutan akan mahadap Tuhan dan ia buktinya takutan lalu manahan akan nafsunya. Wanahan tak manahan? Manahan. Ini aja urusannya. Urusannya tah. Amunnya ditahan, maulah? Ha? Kada mau. Parut aja dalam ikam tahan makan, kada baisinya. Jadi kalau manahan ini nang penting, umpamanya ditahan aja. Kalau kada tahan manahan ini, wa nahan nafsa anil, jadi manahan akan nafsu amarah anil hawa daripada kahandaknya. Jadi obatnya ditahan aja nafsu ini. Anu al-murdi artinya nang mencilakakan, bittiba'i syahwat. Fa innal jannah hiyal ma'wa, urang itu wadahnya surga. Nah, guru-guru kita rancak bahari menyambatakan ayat ini nah, jadi tinggal lagi mikirakannya napa, kawa jua kamanahan. Inya wanahan ini mun kada kamanahan. Model mata tahandak mana guring ditahan ni dulu, dua rakaat aja subuh dulu, nah hanyar handak guring. Kawa lah manahan. Nah, kada kawa 2 menit aja tuntung subuh, walau kada bakunut, ayu ja. Bismillahirrahmanirrahim, waladdallin jua. Hanya kada ada bakul wallah apa, ayu ja. Allahu Akbar, subhanallah bil azim, tajua jua. Allahu Akbar, takbir ingkong, tinggal jua aja. Nang wajibnya aja guringnya, kawalah manahan satumat banar 2 menit aja. Tagal kada kawa manahan. Nah, ini ngalih banar, duit urang tentu jua. Kada kawa manahan, kada maambil. Ini manahan, ini bahasa kitanya, iya manahan. Pain ajarnya awak, jadi jelas aja siapa nang masuk surga kelihatan, banyak kawa manahan. Iya am tak. Kada bengalih-ngalih. Ham, ada aja kalo. Tuhan madahakan obatnya. Wa hasilul jawab fal asi finnar wal muti fil jannah. Ringkas jawab ini mintu aja sudah. Urang maksiat dalam neraka, urang taat dalam surga. Kita napa? Mun inggan situ secara bahari jua. Yang sekitanya nah termasuk di mana kan mintu. Subuh. Yas'alunaka, kuffaru Makkah anis sa'ah ayyana mursaha. Urang kafir Makkah bahari batakun lawan Nabi kita Muhammad, inya. Nah, nang kiamat-kiamat itu pabila garang terjadinya, amnya urang kada percaya. Ya, ayyana mursaha, ya, mata wuqu'uha wa qiyamuha. Fima fi ayyi syai'in anta min dzikraha. Ikam Muhammad kada tahu jua. Han, ini Tuhan mengatakan sabab nang bersifat ilmu siapa? Han. La ilma lana. Ya kah? Wallahu ya'lam wa antum. Nah itu, fima anta min dzikraha, ay laisa indaka ilmuha tadzkuraha. Ikam tahu gin kada, dimapa nak mengatakan, kan mengatakan tu baharinya tahu. Kada tahu ya bahari aja, tapi ada nang mengatakan. Inya bukan tahu, mun kada tahu lalu-lalu napa diingatakan. Nah, itu gin bersama urang Ustaz Kabir tasudah, gana kata urang kabir dosa. Ila rabbika muntahaha, ay muntaha ilmiha, la ya'lamuhu ghairuhu. Nah, itu. Innama anta munziru, innama yanfa'u inzaruka man yakhsha yakhafuka, lam yaj'alna minhum. Nang lalu artinya baguna nasihat-nasihat kepada urang nang takutan. Bisa? Tu ringkas paham tah. Kalau urang sudah takutan ada di hati, nasihat itu maunya nurut. Lamun hatinya baluman takutan lawan nang manasihati itu, kada bisa manurut lawan nasihat. Jadi takutan ni nang perlu, oleh sebab itu didikan kita supaya takut, jangan dididik supaya wani. Kalau didikan wani, kada papadah, kada hasil lagi ngarannya. Anak perlu dididik wani, padahi ja kuitannya, kada manurut laginya. Inya wani sudah lawan kuitan. Jadi nang supaya takutan, tah mintu, ka'annahum yauma yarawnaha lam yalbathu fi kuburihim illa asyiyatan aw duhaha. Nah, seakan-akan mereka itu pada ketika melihat akan dia, akan apa? Anu sa'ah tadi. Anu lam yalbasu, tiada berhenti mereka di kubur, illa asyiyatan, melainkan artinya napa? Sore, aw duha, atau pagi. Asyiyata yaumin aw bukratahu. Kenapa? Wa idafatu duha ila asyiyah lima bainahuma minal mulabasah, cocok. Idhuma tarafan nahar wa hassanal idafata wuqu'ul kalimah. Memperbaiki akan idafatnya itu, yaitu jatuh kalimat duhaha, fasilatan, puting ayat nang sama dengan nang dahulu. Nang jadi nang asyiyatan aw duhaha. Kenapa jadi duha diidafatakan kepada asyiyah? Karena puting ayat itu mulai awal sudah ha, ha, ha. Lamun mintu aja, mun duha badahulu, asyiyahnya badudi, illa asyiyatan. Kada cucuk lawan nang bunyi lailaha, akhraj duhaha, akhraj mar'adaha, macam-macam kada cucuk. Itu maksud fasilah tah. Jadi arti fasilah itu puting ayat nang sama dengan ayat nang dahulu. Itu makna fasilah. Jangan kena takun apa makna fasilah, iya aja. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazzakka aw yadhdhakkaru fatanfa'ahudz dzikra. Amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma 'alaika alla yazzakka. Wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta 'anhu talahha. Kalla innaha tadhkirah faman sya'a dzakarah fi suhufin mukarramah marfu'atin mutahharah bi aidi safarah kiramin bararah. Qutilal insanu ma akfarah. Min ayyi syai'in khalaqah. Min nutfatin khalaqahu faqaddarah. Tsummas sabila yassarah. ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه. أنا صببنا الماء صبا. ثم شققنا الأرض شقا. فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا. متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة. ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة. أولئك هم الكفرة الفجرة. Suratu Abasa, makkiyatun, 42 ayatan. Bismillahirrahmanirrahim. Abasan nabiyyu kalaha wajhuhu wa tawalla a'rada li ajli an ja'ahul a'ma. Marangut Nabi sallallahu alaihi wasallam serta berpaling karena kedatangan seseorang yang buta. Abdullah ibnu Ummi Maktum. Faqata'ahu amma huwa masyghulun bih. Maka kedatangan Abdullah ini mahalang akan Nabi daripada pikiran Nabi nang sedang sidin pikirkan. Nabi ni datang haur, datang Abdullah bin Ummi Maktum ini, lalu Nabi bepaling. Abdullah bin Maktum datang ni kada tahu. Ya, kada tahu bahwa Nabi rahatan haur, kada. Nya kan orang kada tahu datang Nabi Muhammad sampai merangut, sampai bapaling. Apa nang dipikirakan Nabi? Mimman yarju islamahu min asyrafi Quraisyin alladzina huwa harisun ala islamihim. Nabi Muhammad tu maharap akan keislaman seseorang daripada pemuka Quraisy, alladzina, pemuka itu alladzina, yang mereka itu huwa Nabi harisun ala islamihim. Walam yadril a'ma annahu masyghulun bidzalik. Kada tahu Abdullah tadi lah. Nah, itu. Fanadahu, maka mangiau Abdullah akan Nabi, "Allimni mimma allamakallah." Ya Rasulullah, ulun handak balajar lawan sampian sabahagian. Fansarafan Nabi sallallahu alaihi wasallam ila baitih. Maka Nabi Muhammad bapaling bulik ka rumah. Nah, kada maherani lawan Abdullah tadi. Fa'utiba, maka dicela Nabi Muhammad karena sayang. Jadi utiba bahasa kitanya dicela karena sayang, napa yo? Artinya diberi teguran. Fi dzalika bima nazala fi hadhihi surah. Fakana ba'da dzalika yaqulu lahu idza jaa. Maka Rasulullah sesudah ditagur ini, apabila terdapat lawan Abdullah bin Ummi Maktum ini, "Marhaban biman atabani fihi Rabbi." Jar Nabi. Artinya, ayo, selamat datang bagi orang nang unda bakas ditagur Tuhan lantaran nyawa. Wa yabsutu lahu rida'ahu, lalu Nabi Muhammad salendang nang diandak sidin di bahu, diandak sidin, didudukakan sidin di sini. Nah, minta. Didudukakan sidin di situ. Wa ma yudrika ya'lamuka la'allahu yazakka. Apakah engkau tahu? Apakah engkau tahu? Artinya engkau kada tahu. La'allahu yazakka, kalu pina inya handak babarasih. Datang nah. Ikam kada tahu. Kanapa jadi ikam bapaling? Kanapa ikam jadi maranguti? Kalu pina urang nini handak babarasih. Nah, fihi idghamut ta'i fil asli fi zai, ay yatatahharu minadz dzunub bima yasma'u minka. Ini. Jadi ujar guru-guruan ta, lamun artinya ada aja nang mangaji, jangan sampai ditinggalakan murid itu. Jangan, kasihan urang handak balajar. Urusan-urusan sorong aja tadi, ada harapan nang macam-macam, sampai nini tatinggalakan, kada usah. Baik Nah, tapi nang ini biarlah nang itu. Itu ujar guru-guruan tah. Kan inya handak balajar kalo tadi Abdullah bin Umar ni. Nah, tah. Lalu Nabi Muhammad tinggalakan karena ada urusan lain tu kalo, lalu ditagur Tuhan. Ini boleh jadi urang ini. Nah. Nah, nah. Habis. Napa jar tadi? Fihi idghamu ta fil asli fi zai ay yatatahharu minadz dzunubi bima yasma'u minka. Aw yadzakkaru, maambil nasihat. Atau inya maambil nasihat ikam. Fihi idghamu ta fil asli fi zai ay yatang itu. Fa tanfa'u dzikra, lalu inya kena baguna. Al-inzatu masmatu minka wa fi qiraatin bi nasbi tanfa'ahu bi jawabut taraji. Amma man istaghna bil mal, adapun urang-urang pamuka Quraisy tadi sugih. Sugih. Nah, ini diharap Nabi supaya masuk Islam. Nah, jadi nang sugih pina dihadapi, nang kada melihat ini susah, kada diharani. Nah, jadi ditagur Tuhan. Ditagur Tuhan. Amma man istaghna, jadi artinya memaraki urang nang sugih duit, urang nang balajar nang susah nini, kasihan ditinggalakan. Nah, itu. Amma man istaghna bil mal fa anta lahu tasadda. Lalu ikam hadapi. Mbah urang sugih ikam hadapi lah. Mbah urang nang susah nini kada melihat inya handak belajar, kanapa ikam tinggalakan lah? Ha? Ujar Tuhan, ini Tuhan managur. Nah, itu. Wa fi qiraatin bi tasydidis sad, tasadda bi idghami ta tsani fil asli fiha. Tuqbilu wa tata'arradu. Tuqbilu ta engkau hadapi, wa tata'arradu manyindir supaya Islam. Makna tata'arradu ta manyindir supaya Islam. Wa ma 'alaika alla yazzakka, yu'min. Biar inya kada baiman, kada papa jua ikam. Artinya kada perlu dihadapi, diharap-harap. Munnya kada baiman, ikam kada papa jua. Ni nang nyata urang baiman, nang handak balajar bujur-bujur, ni nang dihadapi bujur-bujur. Ini taguran Tuhan. Wa amma man ja'aka yas'a, halun min fa'il ja'a. Adapun Abdullah bin Ummi Maktum datang lawan ikam bajalan batis saja, urang susah. Wa huwa yakhsyallah, inya takutan, buktinya takutan, minta lajari. Urang minta lajar itu tentu mengaku diri jahil. Jadi nang belajar tu supaya bagus gawi. Nah, ini halun min fa'il yas'a wal ama. Fa anta anhu talaha. Lalu ikam misalnya kada gaduhi lah. Atau talaha ta, ikam kada layani lah. Ikam bapaling lah. Itu talaha. Jangan kaitu, ujar Tuhan. Fihi hadzfu ta'il ukhra fil asli ay tatasyaghalu. Kalla la taf'al, misalnya jangan kaitu lagi kena lah, ujar Tuhan. Jangan kaitu lagi kena. Nah. Innaha ay surata al ayati tazkiratun lil khalqi. Ini surah bukan kepada Nabi aja, kepada seluruhnya jadi nasihat. Penting urang nang balajar nang dihadapi, urang nang cagar handak mamakai, handak babagus diri, membohongi kejahilannya, biar susah urangnya. Daripada urang sugih-sugihan nang didatangi, nang digaduhi, nang dihubungi, dimacam-macami. Napa? Amunnya nurut jua, nya kada nurut, apa-apa jua. Mintu ini nasihat kepada seluruh makhluk. Nah, itu nasihat tu kan terserah urangnya ya, lagi entah kalo. Faman sya'a dzakarah. Artinya napa? Hifdza dzalika fata'adza bihi. Sya'a dzakarahu artinya hafidza dzalika fata'adza bihi, sama aja tah. Hifdza dzalika kabarangnya. Nah, fi suhufin khabarun sanin li innaha. Artinya innaha tazkirah wa innaha fi suhufin. Ulang tah. Anu wa maqalu itiran mukarramah indallah. Nah, jadi artinya nasihat itu artinya bagi segala makhluk dan nasihat itu tertulis di dalam suhuf, buku mukarramah nang dimuliakan indallah, marfu'ah fis sama, bukunya pulang diangkat di atas langit, mutahharatin pulang suci, munazzahatan an massi syayatin. Ya, kalau Lauhil Mahfuz, bi aidi safarah pulang dipingkut oleh tangan-tangan malaikat-malaikat, katabah nang tukang tulis sekretaris, yansakhuna min Lauhil Mahfuz. Kiramin bararah, malaikat nitu mulia, bararah taat, wa muti'in lillahi ta'ala wa malaikah. Qutilal insan lu'inal kafir. Dikutuk urang-urang kafir. Ma akfarah. Apakah nang mendorong inya jadi kafir? Ma akfarah. Apa nang mendorong inya sampai kafir itu? Napa jua nang menyurung inya supaya bakafir itu? Dasar lu'ina jua, dasar dilaknat jua. Nah, ini istifhamu taubikh. Ai ma hamalahu alal kufri. Ujar urang wahini ta, apa gerangan jadi sampai kafir? Min ayyi syai'in khalaqah. Kada ingatkah napa asalnya Tuhan maulah? Nah, kada ingatkah? Istifhamu taqririn, artinya supaya iih, nintah. Nah, summa bayyanahu faqala min nutfatin khalaqah. Nah, itu nang nyata aja tadi dilihat, nang nyata dilihat manusia ini kan terjadi daripada setitik air tuh nang nyata dilihat, entahlah daripada setitik air Tuhan maulah. Nah, itu. Lalu kada percaya lawan Tuhan lah. Oh, lalu faqaddarah, Allah Ta'ala maobah akan itu air tadi alaqatan menjadi napa? Sagumpal darah, summa mudghatan, lalu napa? Daging sagumpal, ila akhiri khalqihi, sampai nang keluar kaya ini. Nah, itu summa sabila ay tariqa khuruji, lalu jalan keluar dibari pulang patunjuk, amun kada dibari patunjuk keluar bisa lurung talinga uma. Lah, nah, itu kan dibari lurung pas bujur-bujur lah. Ya kalau di Gunung Merapi. Ay tariqa khuruji min batni ummi. Nah, yassara, mudah pulang keluarnya. Entah kalau lah. Allah Ta'ala juga murah. Nah, sampai gonol nang kaya ini nah. Tulak haji apa sudah? Napa sekolah tamat? Napa nyamannya sudah? Lalu subuh malaur sedang aja. Summa amatahu fa aqbarah. Lalu Allah Ta'ala pulang mencabut ruhnya, mati artinya. Lalu kada bagus pulang. Kalau mbah mati diandak di atasnya babau, fa aqbarah, ham, diadakan kubur pulang. Entah kalau cagar mana? Mananam, pokon lapis tiga kubur paribasanya. Nah, itu, ja'alahu fi qabrin yasturu. Ya kan lah, tutup sekira jangan sampai katiuman itu tadi. Summa idza syaa ansyarah lil ba'si, lalu kena sampai masanya Tuhan mahandaki itu dibangkitakan pulang dari kubur. Nah, itu lil ba'si, kalla haqqan, sabanarnya lamma yaqdi lam yaf'al ma amara bi rabbuh. Dasar urang kafir itu kada mangarja suruhan Tuhannya jua, jar Tuhan. Artinya Tuhan maulah dari ini, dari ini, dari ini, macam-macam. Tagal urang kafir tu dasar kada mangarja suruh. Tuhan madahkan. Nah, jadi ujar ulama, artinya sebahagian malah apabila urang kada mau mangarja suruh, akibatnya kafir tu. Urang ni baiman, suruhan-suruhan kada tapi digawi, seperti sumbayang kada mau gawi. Ujar urang bahari siku napa? Karing. Walau baiman jua siku pina karing, akibatnya kena tamatinya kafir tah. Nah, ini tah diambil paham lamma yaqdi ma amarah nih. Falyanzuril insan. Handaklah seluruh manusia itu mamikirakan sambil melihat, melihati, pikirakan. Napa nang dipikirakan sambil dilihati, dilihat sambil dipikirakan, nazar tiba ila ta'im, makan. Jadi makanan itu jangan dilihati mintu aja, sambil dipikirakan. Kaifa qaddara wa dabbara lahu. Coba bagaimana Allah maobah-obah makanan tadi, maatur tadi gasan kita. Diobah kalo? Ha? Nah, asalnya napa yo aja nih? Banih. Mitu paung. Ya kalo? Mitu anak, banih. Itu kalo lah? Nah, mitu pulang, banih pulang. Hanyar baras, hanyar nasi, tupat kalapat dong aja. Tuhan maubah Allah nitu nah. Itu. Nah, qaddara wa dabbara. Gasan siapa? Lahu. Gasan si insan. Oleh sebab itu insan ini pikirakan. Anna sababnal ma'a minas sahab. Asalnya dulu jar Tuhan, unda dulu jar Tuhan, nang manurunakan, mencocorakan akan banyu. Nyan tumbuh-tumbuhan ini munnya kadada banyu. Nah, jadi Tuhan dulu tu nah menyiram. Menyiram si tumbuhan nih lawan banyu. Banyu tu di mana asalnya? Minas sahab, awan. Sobba sebagai siraman. Summa syaqaqnal arda bin nabat. Syaqqa, unda belah pulang si bumi dengan tumbuhan, jakanya buminya karas kah? Kada mau tumbuh jua. Hah? Syaqqa sebagai napa? Belah. Itu. Mun urang nang bakobon tahu banar ininya nih. Tahu banarnya nih. Fa ambatna fiha habba. Maka kami jar Tuhan nang, jadi Tuhan nang numbuhakan itu. Nang menumbuhakan, menurunakan banyunya, membelah tanahnya Tuhan. Hah? Fa ambatna fiha habba, kami nang menumbuhakan padanya akan buah, akan apanya, buah, bigi. Kal hintah, buah nang babigi tah, kal hintah seperti gandum, wa syair, sama aja gandum jua. Cuma syair teh babuntut gandumnya. Wa inaban, anggur. Mantap. Nah, itu. Wa qadban, huwa al-qattur ratbu. Qadban ini yaitu makanan binatang ar-ratbu nang basah. Makan binatang nang basah. Anu, wa zaitunan, zaitun. Kalau melihat zaitun tuh buahnya gini maka banyak orang bawa. Wa nakhlan, kurma. Wa hadaiqa ghulba, dan lagi basatina kasirata asyjar. Ada lagi napa anu hutan-hutan nang mengandung pohon-pohonan banyak tah. Itu tah. Artinya napa kebun-kebun lain nih. Wa fakihatan, ada lagi napa buah-buahan nang lain. Wa abban pulang napa anu makanan binatang, ma tar'ahul bahaim, wa qila at-tibnu, itu gayang. Mata'an mut'atan tamti'an lakum, gasan nyawa nyamannya lawan tarnak nyawa jar Tuhan. Ha? Kama taqaddam fi surah qablaha, ya kah gumbili kada kemakanan? Dimapa ikam? Nah, itu sudahnya tarung, uma ganal-ganal tarung, uma, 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 tarung ganal-ganal nang wahini, ham, sapala, muka adun, paalis babanaran, tarung ganal-ganal, karai apaan, ham, napa waluh nih, uma, sakalinya wahini. Bah, banyak banar nukar pang kita lah. Tapi itu gasan siapa? Lakum, jar Tuhan. Wali an'amikum. Nah, apalagi kita aturannya tah, bah. Tagal alhamdulillah ini sudah. Aku dangar saganap langgar kalima waktunya beisi. Oh, alhamdulillah. Bahari nyamuk. Oh, ini napa isinya? Tahu. Kama taqaddam fiha aidan, ya. Fa idza ja'atis sakhatu an-nafkhatu tsaniyah yauma yafirrul mar'u min akhihi. Maka apabila sampai masa tiup nang kadua, Allahumma ya salam, yauma yafirrul mar'u min akhihi. Pada hari itu walau banyak bisi dangsanak, kada taurusi lagi. Dangsanak, ya tak kada taurus, bapisah. Yafirrul mar'u min dangsanakihi. Artinya nang nini nah lawan kaka lawan ading kada lagi manggaduhi, bajauh. Ham. Tu hari nitu, ada nang hari nitu bajauh, hari di dunia gin bajauh jua sudah. Lawan dangsanak, ada urang kada kalu lah, sakuantan aja, sakenceng aja lawan dangsanak. Nah, itu. Ini yauma yafirrul mar'u min akhihi. Dimapa? Wa ummihi, uma pun dijauhi jua. Nah, itu hari itu. Mun wahini kaitu jua lawan uma sadang. Nah, wa ummihi, wa abihi lawan abah. Nah, minta apa? Aturannya lah, dangsanak uma abah tu, bah, kasih banar kala. Tapi nang uma gin kada tagaduh lawan anak. Nah, nang anak kada gaduh lawan uma, kada gagampangan haru-haranya. Wa sahibatihi zaujatihi, lawan bini pun kada tagaduhi. Ham. Amun wahini nang bini kada tagaduhi jua sadang. Wa zaujati wa bani, seluruh bani. Nah, seluruh bani. Bani itu kan inya nang anu pang anak buah, artinya anak cucu. Nah, lagi di sini bah atau lagi ya. Ini cucu siapa? Ini cucu kita jua jar nang bini. Ini pang cucu siapa? Kada tahu dicucu lagi kababanyakan bisi cucu. Bak di akhirat kena yafirru min cucuihi. Nah, yo. Mbah napa nang iyanya sorong jua lawan Tuhan, nah, iya. Jadi lamun di dunia sini, nah, lalu misalnya sabab bini, sabab artinya anak, cucu nitu, lalu sorong ibadah tertinggal, sadang nang. Di akhirat inya kada manggaduhi lawan kita jua bukahan. Tuh, yafirru lat. Nah, ya bani, entah. Yauma badalun min idza wa jawabuha mahzufun artinya. Wa jawabuha mahzufun. Dalla alaihi al mahzuf, yaitu likulli. Nah, likulli imri'in minhum, kanapa nang jadi artinya bukahan, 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 bukahan? Nah, itu kalu likulli imri'in minhum yauma'idzin sya'nun yughni, halun yasyghaluhu an sya'ni ghairihi, ay isytighala kullu wahidin bi nafsihi. Nafsi-nafsi kada kawa tagaduh nang lain. Wujuhun yauma'idzin musfirah. Muha manusia waktu itu dua macam jadinya. Ada nang musfirah mudhi'atun tarang. Nah, mudahan lah. Barataan, nah, mudahan barataan nah. Nah, kada bapalih mudahan. Musfirah mudhi'atun nang tarang banar. Dhahikatun, tatawa. Mustabsyirah, gombera. Nah, di sana nah. Siapa urangnya nitu? Wa humul mu'minun. Urang nang baiman, laki-laki kah bini-bini kah? Urang nang baiman. Alif lamnya ada kalu mukminun tah. Nah, iman tang sampurna. Urang nang baiman sampurna, laki-laki kah bini-bini kah? Hari nang itu nitu nang, hari nang bapisah macam-macam lawan aku tadi. Ah, inya senang aja, tawa aja, lapang aja. Nah, padahal di dunia sini tah bisa aja sapa aja nyata makan bisa aja kada baiwak tah pernah. Nah, bisa aja tah sakutan nyata kaya itu tah. Bisa aja munnya garing tah handak mangiwa paurutan gin kada kuasa ongkosnya kada bisi. Bisa tah. Tapi di sana nah lapang inya. Wujuhun yauma'idzin musfirah dhahikatun mustabsyirah farihatun wa hum al-mu'minun. ووجوه يومئذ عليها غبرة غبار. Ada muha nang samacamnya pulang, samacamnya hari itu, عليها di atas muha tu غبرة غبار, sakalinya badabu muha. Ya nang jar ku tadi pina biru muha. Badabu muha kena hari itu. Nah, itu. ترهقها تغشاها قترة ظلمة وسواد. Hirang pulang, kadap pulang. Mana badabu, mana hirang, mana kadap. Ada. Siapa nitu? أولئك أي أهل هذه الحالة هم الكفرة الفجرة. Itulah urang nang kafir, nang fasik. الجامعون بين الكفر والفجور. Mana sudah kafir, gawian pulang maksiat lain ada. Artinya maksiat lain pada kafir ada pulang digawinya. Nah, ثم قال سورة التكوير مكية 29 آية. Kita imit lah. Nah, situ aja dulu. Mudah-mudahan dengan berkat majelis dan kitab yang kita baca dan kita dengar bersama-sama mulai di tangga sampai di rumah ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa dan segala kesalahan kita zahir batin seumur hidup. Demikian jua dosa dan kesalahan uma kita, abah kita, dan seluruh keluarga kita, kawan-kawan dan jiran-jiran kita terutama. Ya Allah, jiran ulun di sini berataan mudah-mudahan dapat keampunan dosa zahir batin seumur hidup, diberi Tuhan rahmat nang luas, selamat dunia akhirat, mati beriman sempurna segala. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا